Bonzour, Misie Jean-Claude Barbier. Wi, bonzour. Mersi pou akord sa interview la Inside News. Plezir. Nou kone ki aktielman, le vole politik pe dominn laktialite, ena, ant ot, bann koze lor reform elektoral e tou. Yes. Ena bann traktasion politik. Premie kestion pou demann ou, azordi, lor lesikie politik, ousa se trouv le mouvman patriotik? Be, le mouvman patriotik, kouma zot san dout kone, ki lapopilasion kone, le mouvman patriotik inn pran nesans, hein, swit a bann problem grav, hein, filozofik, dord de prinsip, ke de fonksionnman o sin di MMM, hein. Alor, pou la ptit istwar, mo rapel zot ki mwa, mo'nn expilse di MMM, inn sispann mwa dan enn premie tan, e apre inn expilse mwa atraver enn let ki inn avoy parlman pou dir ki mo fini form parti di MMM. Donk, tou sa parski ena bann fos akizasion ki repros mwa ki mo ti pe fer reynion kont mwa, ou dan enn interview ki mo ti donn enn zournal, kot mo vinn dir ki we cannot do business as usual apre lezeleksion de 2014. Apre set deklinezon, mo apel sa enn deklinezon. Donk, enn parti, dan mo latet, kan mo pe dir sa, mo pe get li an term enn grafik, an term grafik. Donk, kan nou get le MMM, ki finn ena deo e deba, e ki mintnan, li pe desann rapidman, ena enn problem ki enn lider, si se pa enn lider, se enn manager, si se pa enn manager, enn direkter, depandan de lorganizasion, kot li bizin toutswit pran bann mezir inportan ki sinpoz pou kapav redres labar. Or, mwa, avek mo lexperyans, mo finn zet bann lide, plizier lide, plizier mezir ki normalman enn lider bizin pran dan enn sitiasion parey. Mo fer li, mwa, antan ki zesioner dan enn lantrepriz. Hein? Ena, nou trouv otour de nou ki bann gran, gran lantrepriz, dan bann sitiasion, kot zot ariv dan bann sitiasion parey, ena toutswit enn rebranding, enn rebranding ki fer, zot revwar zot stratezi, zot revwar zot sistem de fonksionnman, zot revwar zot personel, zot revwar bann konpetans, zot revwar zot kominikasion. Be, sete sa ki nou demann fer o sin di MMM. E ou pou trouve ki par laswit, Steve Obeegadoo al dan mem direksion ki enn lekip ki asize, fer enn refleksion, soumet enn dokiman, me ki zis pou laform. Me ofet ke le lider, li pa krwar ladan, li fout sa dan enn kwin, li krwar dan limem, alor li se krwar et le pli intelizan de tou dimoun lor sa terin, lor sa later la. Donk, li pena enn kapasite dekout. Right? Donk, li finn rat tou, e mo kone ki apre li al reflesi, hein. Reflesi, li pou kone, kan si li ekout mwa, li pou kone. Donk, me selman la, li tro tar, mem li al reflesi, li al remet seki li anvi an plas. Li tro tar parski les échéances sont là. Donk, nou, OMP, nou finn sorti, bann ki sorti, inn vinn rezwenn nou. Donk, finn ena bann kamarad de bann lezot parti politik, inn zwenn nou, me ena sirtou boukou bann nouvo ki inn zwenn nou. E le mouvman patriotik, nou finn forme. Donk, o depar, nou ti ena bann dimoun ki avek nou, ki rezwenn nou, me ki pa neseserman ti ena mem lobzektif. Wi. Donk, ena zordi ki vinn nou, me zot retrouv zot dan gouvernman. Donk, mwa, ena trwa, kat koumsa. Bann eli, hein. Donk, nou ena kantmem enn lekip ki reste, enn lekip ki inn met an plas enn stratezi de fonksionnman, ki s'est angaze ver bann obzektif pou kapav amenn enn filozofi nouvel, pou fer lapolitik otreman, pou met an plas enn nouvel fors. E anplis de sa bann dimoun ki rezwenn nou, ki ti deza dan bann lezot parti politik, donk nou ena enn nouvo zenerasion de bann politisien ki zordi avek nou e ki nou pe konstrir ansam enn parti ki pou relev bann defi de demin ki bann parti tradisionel inn met akote. Parski ena tro boukou mintnan dan lapolitik bann intere personel. ouswa bann intere familial, ouswa bann intere de bann klik, bann intere de bann kopin, de bann kopinn. Il y en a trop de sa. Donk, sa ki'nn fer ki lapolitik inn pouri dan sa pei la. Donk, it cannot be business as usual. Donk, nou, nou ena stratezi ki bizin, nou pe fer amenn enn lankadreman ki bizin ek bann zenn, pou nou kapav gagn sa zenerasion de politisien, de la nouvel zenerasion, ki angaze, ki pasione par lapolitik, ki bann patriot, comme le nom l'indique, le mouvement patriotique, e ki zot priorite, se pa zot pos, ni zot fami, ni zot lantouraz imedia, ni zot klik, me lepei zot. Donk, nou pe mank zordi dan Moris bann politisien ki zot priorite se zot pei. Azordi, ou ansien parti, le MMM, kouma ou trouv lasitiasion? Eski sa sok ou azordi kot le MMM avek tou bann personn ki swiv zot pa apre? Je suis absolument pas surpris. E depi le depar, kan mwa, mo'nn expilse, mo'nn dir mo pa pe al tousel. Vous allez voir, parski c'était un ras-le-bol général à l'intérieur. Se enn problem ki pe kouve e ki le lider ki antoure avek trwa, kat bann dimoun ki fer li krwar toultan tout an roz, me evidaman, li refiz get larealite anfas, e se pa la premie fwa, hein. Donk, se inpe osi le tip de leadership ki ena dan MMM. Bon, anfin, ou kone, mo dir enn zafer, pou mwa, Bérenger, li finn mark listwar par enn pake zafer, e se li remet propilse li kom lider, mem, li respekte pou sa. Me li ena boukou de febles dan so fason azir, dan so konportman, dan so behaviour, dan so latitid, dan so stratezi, dan so kominikasion, dan manier ki li adres li avek so bann militan. Ou konpran? Se kikenn ki sistematikman bles bann dimoun otour li. Donk, kan ou ena enn lider koumsa, be evidaman, lavenir ne peut pas autrement. Alor, etan done ki mo konn tousala de li, pou avoir ete la pandan tan dane. Azordi, listwar pe retenir ki, azordi, listwar resan, dan de trwa zour, pou ena laniverser di MMM, le 23 septanm. Wi. E azordi, kelkepar, le MMM inn dilapide kelkepar, inn eparpiye plito. Eski azordi, ou ena enn reel Bérenger krwar ki ale, seki li ale, ale. Apre, li ki kone ki manier li krwar, li konn tou. Se enn pli bel erer. Donk, mwa, mo dir ou fran, li pa pou kapav relev latet la, avek le formil ki li'nn pran. Li inposib. Li'nn fer plas pou sertin lezot pou sey rantre, okip lespas ki reste vid par bann ki'nn ale. Me bien vit, zot pou retrouv zot a la mem realite. Li pou enn serk, apre li pou exploze, li pou ale koumsa mem. E zordi, lefet ki le MMM pena okenn kredibilite. Mo demann mwa, ki sa parti politik zordi ki anvi al fer lalians ek MMM? Mo anvi konn sa. Ki li pou kapav aporte de plis a enn parti egzistan kouma, ki li swa le MSM ou le Parti Travayis ou le PMSD ou le MP, pou al fer enn lalians ek MMM? Pena okenn rezon. Si le MMM pou al tousel dan prosenn eleksion, se ki parski personn pa le li. La, aktielman, li pa vo nanye. Li pa aport nanye de plis a enn parti politik. Lespas ki le MP inn pran, lespas ki le PMSD inn pran dan bann rezion, kot MMM ti ena enn sertenn kredibilite, inn fini plat. Donk, pou kapav reramas sa, fode ena enn stratezi ki reamenn konfians, ki redonn kredibilite, Me sel fason fer sa, se sanz lider la. Donk, kan ki ena mem lider, nou pou repran mem zafer, nou rekoumans parey, e nou gagn mem rezilta. Wi? Alor, si ena nanye pa pou sanze. Mo fek koz ar ou le rapor de l'Affirmative Action ki'nn prezante dan le Komite Nasional pou Leliminasion kont la diskriminasion rasial. Me deza dokiman la dir tou. E ki sa bann dimoun ki viktim la? Me bann dimoun ki'nn swiv MMM, zot. Osi le PMSD. Me pou mwa, depi mo la, depi 49 an, mwa, mo zanfan Roche Bois, depi 49 an ki Bérenger existe, la MMM existe, mwa zanfan Roche Bois, mo ne dan minisipalite laba, mo lemer laba, zordi mo depite, kot mo, otour de mwa, ena bann dimoun Cassis, Les Salines, Camp Chapelon, Pailles, e Richelieu, Pointe aux Sables, La Butte, sa kategori dimoun la ki ti masivman deryer le MMM, zordi, eski nou kapav dimann sa, me pou ki rezon li pou res dan MMM aster? Pou li res viktim, pou ki bann rapor sorti dan 50 an, kan nou pou al divan l'ONU, pou al demontre ki kantite diskriminasion finn ena dan sa sekter, dan bann rezion la, e bann dimoun dan bann popilasion la, kot nou pou arive, si la, mo gagn, mo dimann, mo invit ou, mo invit bann kamarad, bann Morisien, al lir seki le propozision fer par sa komite la, sa komite internasional la, lor sitiasion de diskriminasion rasial dan Moris. Se pa mwa, Jean-Claude Barbier, se pa okenn politisien, se enn komite internasional ki pe fer enn rapor lor diskriminasion rasial dan Moris. Se enn komite, enn NGO indepandan ki'nn pran bann data, ki'nn fer letour Moris, ki'nn al depoz bann problem o sein de Nasion Zini, atraver sa komite la. Donk, fode pa nou aret vwal lafas. E ou la, nou get sitiasion la tel kel kouma li ete la. Donk, bann dimoun kouma Bérenger, 100 % koupab, responsab de sa, de lamizer ki sa kominote la inn sibir deryer li. E li, li egois, li get zis pou li. Dernie, li ti premie minis la, sef. Li ti bizin la premie minis. Donk, get pou li 5 an. Mwa, mo pena okenn problem kont le MSM. Mo pena okenn problem kont le Parti Travayis. Mo pena okenn problem kont le PMSD. Non. Zot travay sou presion, sou lobi de zot bann mandan, de zot bann partizan. Evidaman, zot pran bann desizion par rapor a sa presion, a sa lobi, a zot kliantelis politik. A zot kliantelis politik. Dakor? Enn fason zeneral. Se sa. Me par kont, mo repros bann dimoun ki inn telman egois ki exis pou zot, swa zot inn kit bann gouvernman kan pa ti bizin, ouswa zot inn get pou zot personelman, e finalman, zot, tou bann dimoun ki swiv par deryer, zot touzour dir, bann dimoun delese konpletman. Mais aujourd'hui, est-ce que le MP est l'alternance pour Ah bien oui, justement, la semaine dernière, mo'nn donn enn konferans de pres exklizivman, le Mouvement Patriotique inn demann mwa donn enn konferans de pres exklizivman lor sa issue la, pou pran li depi komansman ziska lafin. Evidaman, MBC pa'nn zwe le jeu. Dan enn zournal Weekend ki'nn fer petet 50 % de seki ti bizin fer. Se pa move, mo pa repros personn, nanye, sakenn ena so azanda zot. Kan nou koz Weekend, nou kone ki nou pe dir. Donk, zot inn fer zot par, me lezot pa'nn swiv. E sof si ou al lor enn sertin online, ou pou trouv dan enn sertin, mo pa pou dir sa nou konfrer, enn de ou bann konfrer ki online isi, li met li integral li. E pena mem lodians, evidaman. Me nou fer li exklizivman pou dir, pou demontre ki le Mouvement Patriotique, pou nou, nanye pena tabou. Parey kouma nou koz lor langaz kreol, nou dir bann donn li so plas dan parlman. Parey kouma nou koz lor kanabis, ki zot tou per pou koze. Parey kouma nou koz lor bizin sanz bann biye labank pou konbat ladrog. Antrot, mo pe dir bann issue ki nou, le Mouvement Patriotique, nou pran, Parski personn pa pou ena kouraz pou koz li. Nou, nou ena kouraz pou koz li, pou dir li. Donk, le mouvman patriotik trouve ki nou, fode pa ki nou per bann kritik. A se moman la, alor nou per pou dir le kat verite ki nou sosiete pe viv. E pli nou pa koz li, plis nou kouve, plis li kapav amenn nou pli tar bann explozion sosial. Parski seki tou se enn sekter dan nou popilasion santi ki so problem pa pe koze, pa pe pran an konsiderasion par okenn de so bann responsab o nivo de Leta. Me ou kone, li pou akimil enn fristrasion ki fini pou enn zour exploze. Alor, mo espere kan mo pe pou KMP, le mouvman patriotik, nou finn dir seki bizin dir, li pa tom dan zorey bann sourd. Fode ki bann administre de se pei, bann minis, pran bann desizion ki sinpoz pou ramenn enn lekilib, enn zistis dan rekritman, dan promosion. Wi, dan nou konferans de pres, mo'nn dir ki nou ena enn sitiasion vremem danzere sa. Nou pa ti bizin atann ziska al lor sa komite internasional kont diskriminasion rasial la. Seki bann dimoun ki zot ti pe viv avek bann ki pe sibir sa kalite viktimizasion la, zot inn res trankil. Zot per pou koze, zot pena kouraz. Tansion tret zot de kominal. Tansion tret zot de rasis. Tansion tret zot de sekter. Me enn fe, se enn fe. Li enn fe ki si ou al dan bann lopito, tou bann, boukou kamarad mizilman dan lamizer extraordiner. Li enn fe si ou al dan rezion, mo krwar, Camp de Lascar, kelkepar laba, Roche Noire, ou trouv enn bann kamarad indou ki dan bann sitiasion de mizer extrem. Li enn fe si ou al dan Batterie Cassée, ou trouv enn pake kreol dan lamizer extrem. Li enn fe ki, an zeneral, se popilasion kreol ki dan enn sitiasion pli difisil dan Moris. Eski, mo pou poz lakestion, eski ena enn politisien zordi dan sa pei la ki pa rekonet sa la? Ki enn indou, ki enn mizilman, ki enn kreol, ki enn sinwa, ninport kwa li kapav ete. Eski se enn fe ki zordi ena kit politisien ki dir non, se fo sa? Donk, ki fer mo bizin per pou dir enn verite kri ki nou tou trouve? Donk, sa nou fini dir, nou konstat li, papa. Abe, anou pran bann desizion. Anou met an plas bann stratezi. Anou etidie le pourkwa. Mo abitie dir li e mo redir li. Le pourkwa, se pa zis lezot. Se pou sa ki o depar, mo'nn dir, bizin leparan, bizin lasosiete sivil, bizin legliz, parski ena enn doz de spiritialite inportan. Bizin lekol, bizin Leta. Zot tou ena enn par inportan pou zwe. Parski si tou dimoun zwe lerol e ki bann fami pa zwe rol la, pa pou ena rezilta. Donk, nou bizin tou sa bann eleman la. Mo napa enn sosiolog, mwa. Mwa enn politisien ki ne dan geto, ki grandi dan geto, ki elve so fami dan geto, ki fer so fami reisi, progrese alinteryer enn geto. Donk, mo panse mo tousel parlmanter zordi ki ena enn tel background de par mo apartenans, de par kot mo'nn grandi, kot mo'nn viv, ki kapav dir seki mo pe dir zordi. Apre, leres dir li zis kouma dir pou lagalri, pou sey gagn vot isi, gagn vot laba. Non, se pa mo lobzektif. Mwa, mo sinser dan seki mo pe fer, seki mo pe dir. Parski o ka kontrer, mo ti kapav retrouv mwa dan mari bien zordi, avek boukou larzan, avek boukou fasilite, avek boukou lof mirobolant ki mo'nn gagne. Donk, sa pa ti mo lobzektif, e li pa ankor, li touzour pa mo lobzektif. Se pou sa ki mo dir, ena enn problem serye, ena enn problem ki tou dimoun rekonet, ki tou le politisien dakor. Problem la pa ti bizin ariv ziska l'ONU, pa l'ONU, lorganizasion, le Nations Unies, pardon, pa ti bizin ariv ziska le Nations Unies, lor sa komite pou eliminn diskriminasion rasial la. Problem la ti kapav vinn fini serne isi mem, si bann dimoun kouma Paul Bérenger, kouma Duval, ki zot touzour finn ena enn kontinzan de vot de kreol deryer zot, zot finn asim zot responsabilite e dir dan enn fason sivilize, pa bizin gagn lager ar personn, pa bizin nou pran enn ton, fransman, dafrontman, non? Nou ti bizin abord li diplomatikman avek bann eleman de statistik, avek bann filozof, bann sosiolog ki amenn bann, fer bann resers, parey kouma nou trouve, fer bann temwagnaz, met li lor latab, dir ala problem la la. Nou, kouma bann desider, kouma bann parlmanter, kouma bann politisien ki sipoze zer lavenir nou pei, ki nou ena pou fer dan sa ka la? Nou pa'nn fer li, zot pa'nn fer li. Kan mo'nn sey fer li, mo'nn gagn kogne. Ah wi, dimoun kapav poz kestion, ala, me tan ki ti depite, ti atann azordi ki to koze. Mo sir ena dimoun pou poz sa kestion la. Ah, aster ki to koze, to ti atann bann koze. Mo'nn koze, papa. Mo'nn soulev li dan group parlmanter MSM, MMM, apre lan 2000. Mo'nn gagn maltrete ar Paul Bérenger, ar Balloon Jugnauth, ar Ashok Jugnauth, ar Sorkar Soodun. Parski ti ena enn rekritman ki ti fer 400 dimoun dan sekter lasante, e kan mo get lalis la, mo trouv sa inpe drol, kouma ena enn sel dimoun dan sa nimero 1 lor 400 ki gagn travay, alor ki ena bann, dan sa bann rekritman la, ena bann dimoun ena de tou nivo. Ena bann labourer, bann attendant, bann HCA, bann zafer koumsa. Mo dir, ekoute, dan ki formil sa pe fer pou ki nou gagn enn tel rezilta, dir? Me si sa kontign koumsa 50 an, be pa ale gagn sa rezilta ki nou gagn la la. Alor, kan mo'nn soulev lakestion, be, kouma dir, mo'nn vinn soulev enn liev kominal la, mo gagn enn kalite savon avek sa kat dimoun mo'nn dir ou la, Bérenger, Anirudh Jugnauth, Ashok Jugnauth ki ti minis lasante, ek Showkat Ali Soodun, e tou bann lezot parlmanter. Kote mo'nn gagn lapes, tou res lwin mwa. Konpran la? Tansion, kote zot al viktim divan, parski sakenn pe rod so bout, pe rod sesi, pe rod sela. Ala ki manier lesoz evolie alinteryer. Mo, zordi mo pe temwagn sa, sa inn pas dan enn group parlmanter MSM, MMM apre lan 2000. Seki rapel, rapel, seki pa anvi rapel, kapav pa rapel. Me mwa, mo pe dir li sa ler la, bann dimoun ki ti kapav soutenir mwa, pa'nn lev zot ti ledwa. Okontrer, inn permet zot tap lor mwa. Enn size ki pe domine laktialite, se le reform elektoral. E azordi, ena bann rimer pe sirkile ki, avek sa nouvo reform la, pou ena bann lider de bann parti politik ki pou desid de bann depite koriptif selon sa sistem de reprezantasion proporsionel. Ki ou reaksion par rapor a sa? E mwa, e le Mouvman Patriotik, se le pwin lor lekel nou an dezakor konple. Nou napa pou vot enn lalwa kot donn pouvwar dan lame enn lider ou dan pei pou li, li swazir. Se enn rekil, vous autres. Nou pe rekile, kote nou retourn a l'heure du colonialisme, a l'heure des barons, des colons, pa kone mwa, nou pe retourn, mem pa a l'heure du colonialisme, petet, a l'heure, o moman kot ti ankor ena bann zar, bann segner ki desid pou. Nou pe retourn a sa lepok la, la, feodal, nou dan le feodal la. Li inakseptab. Me, tan ki tou bann lezot pwin ki nou tande, ki kapav diskite, an sis de sa pwin la, setadir le first past the post system de 63, korek. Lalis de proporsionel de 12, nou ena boukou kestion, boukou demann, boukou eklersisman lor la ki bizin diskite. Nou kapav, me sa trwaziem lalis pou reekilib bann, me ki, selon le, kouma sa apel, limer, le dezir de bann lider. Apar sa pwin la, apar sa pwin la, lezot pwin son diskitab. Me nou pa ankor trouv okenn dokiman. Nou pena okenn fine print. Nou pa ankor trouv le bill. Donk, li pa posib pran enn desizion zeneral. Me sa pwin ki nou pe dir spesifikman la, la, sa li revoltan, li inakseptab. Si sa vinn koumsa, be ou sir ki le UMP pa pou vote. Hein? Me nou pa kapav dir li la, tan ki nou pa ankor trouv tou so bann detay. Nou atann, nou gete, nou tann pa bien, li inpe, li pa korek, nou pa ankor trouv enn bil. Petet ki gouvernman inn zis larg enn larg li koumsa pou get reaksion. E probableman ki kan li pou tir so bil, li pou fer krwar ki sa pa ti ladan, be nou'nn fini tire, sa pa koumsa, li pa koumsa. We never know. Nou pa kone. Nou atann. Nou atann ki sa fine print la sorti, e lerla, mo panse, pa selman nou, bann lezot parti politik pou kapav lerla donn enn pozision final lor la. Nou pa kapav koz politik san koz traktasion. Wi. Azordi, pe gagn bann traktasion, tel, tel parti pe an kontak. Azordi, o nivo MP, ki ou ena pou dir? Eski ena enn traktasion an kour? Le MP dan lopozision. Nous sommes dans l'opposition, donk nou pe travay an kolaborasion avek bann parti de lopozision, sof le MMM, ki pa le travay, pa donn, pa, dan bann plizier aksion, bann aksion ki finn ena, kot li'nn demontre ki li pa, hein, li pa dan sa, li enn lopozision apar li. Hein? Me le MP, mo kamarad Kavi Ramano, mo kamarad Boolell ki fek rantre, le PMSD, nou pe travay, nou compare notes, nou diskite, nou travay, nou zwenn kan bann moman bizin dan so biro, pou nou, dan biro de lider de lopozision, hein, pou nou trouv enn formil komin. Donk, ena enn travay ki pe fer dan sa sans la. Me pena nanye ki konkre par rapor a enn evantiel alians. Sa diskision la pa finn koumanse. Nou an tre bon term avek sa bann kamarad ki mo'nn dir la. Nou an tre bon term avek nou bann kamarad du PMSD, nou an tre bon term avek nou bann kamarad du Parti Travayis, nou an tre bon term avek nou kamarad Kavi Ramano, that's it. Pou lezot, zot mem pa fer enn zefor, hein. Donk, se zot swa, hein. Donk, be, mo konpran, koumsa. Me eski sa se enn indikasion, evantielman, kouma bann lalians pou prezante dan, disi, mo sipoze, mwa avril, hein, mo panse pou bizin fini pran form. Donk, attendons voir, hein. Me pou mwa, li kler, kan mo get, par exanp, mo get MBC samdi dernie, mo get linformasion. Me manier kouvertir ki pe done MBC, donn mwa enn indikasion. Ki pe kouk anba. Hein? Alor, pa difisil konpran sa. Alor, mo dimann bann kamarad swiv. E mwa, mo panse ki nou bizin bann dimoun ki determine pou donn nou enn nouvo souf, hein, politikman. Ki parti azordi rezim plis a lideolozi di MP? Pena okenn parti azordi ki met an plas enn stratezi de politik, ki li swa o nivo lekonomi, ki li swa o nivo ledikasion, ki li swa o nivo de not konba kont ladrog, ki li swa o nivo de linfrastriktir. Pena okenn parti politik ki pe met an plas enn stratezi, enn politik ki kapav, kot nou santi nou kapav fer parti integran de sa. Parski le mouvman patriotik, nou ena enn nouvo plan de sosiete pou kapav ankadre bann zenn depi zot tou, avan, depi zot, o debi de zot ladolesans, dan tou bann kartie, dan tou bann rezion, pou nou kapav permet zot epanwir, permet zot gagn bann aktivite sin, permet zot, o moman kot zot bizin koumans detas zot avek le konkon familial e integre lasosiete, donn zot enn direksion, donn zot enn formasion sivik, donn zot enn formasion patriot, donn zot enn langouman de travay e pou kontan zot pei. Nou dir tou zenn anvi ale. Ayo, mwa, kone, ba, mo fini pas mo lexame la, mo pe al tel plas, mo pe al tel plas, mwa pou vinn ankor. Me sa osi, ena enn rezon ki explik sa. Pa zis akoz lanplwa. Se bien-être de vie, de se santir bien, santi zot sekirize alinteryer sa pei la. Se enn travay a fer. Donk, nou pena personn zordi ki pe met an plas. Nou, nou ena enn plan de travay pou sa. Nou ena enn plan de travay pou konbat ladrog, pou konbat lwazivte, pou laformasion non selman a lekol, me andeor lekol, pou form lafami, pou donn bann lankadreman ki bizin a lafami, pou donn lankadreman ki bizin a bann zanfan. Sa, pou nou, li enn priorite si nou anvi gagn bann patriot de demin ki pou santi zot fier apartenir a zot pei, travay, reste e donn zot lintelizans, zot letan a zot pei. Nou pena enn formil parey, se seki nou pe trouve zordi, li navran, li sagrinan.